Kwa Bwana. Zamba pambola yo bisika nyoso zolanda biso. Mungu akubariki mahali popote unatufuata. Bolamu na Nzambe, bolingo na Nzambe ezala likolo na yo. Wema na upendo wa Mungu uwe juu yako. Bien-aimé, lelo eza 10e jour. Mpendo wa leo ni siku ya 10. Otozalaki na thème combattre l'ennemi de ta destinée. Ambao tulikuwa na mada gisi gani ya kupiganisha adui wa mwelekeo wako. Premier ennemi, nous avons parlé des Amalécites. Na adui wa kwanza tuliongelea wa Amaleki. Les Amalécites, wa Amaleki, les ennemis oyoba combattre qui destinée ya Gédéon. Ni waadui ambao walipiganisha mwelekeo wa Gideoni. Bien-aimé dans le Seigneur, pendo katika Bwana, les Amalécites, wa Amaleki, ce sont des ennemis ni maadui oyoba combattre qui destinée ya bana na Israël, ambao walipiganisha mwelekeo ya watoto wa Israeli. Et to parla qui deuxièmement, na ya pili tuliongea likolo ya Moab, juu ya Moabu. Moabu etolobaki pona Balak, na tukasema juu ya Balaki. Bien-aimé dans le Seigneur, na mpendwa katika Bwana, lelo tozana 10e jour. Leo ni siku ya 10. Lelo za journée ya prière partout Zolanda biso. Leo ni siku ya maombi popote unatufuata. Et bien-aimé dans le Seigneur, na mpendwa katika Bwana, l'objectif shaba ya musala oyo ya kazi hii ezake yo o vivre ta destinée, ni ya kwamba wewe uishi mwelekeo wako, oye komama na vina yo, yale iliandikwa maisha yako, oyo Nzambe akoma, yale Mungu aliandika yango yo vivre, njo wewe uishi. O vivre ombre te ya oyo zalaki predestiné ya ko vivre. Usiishi tu mfano ya yale Mungu alikuandalia kuishi. Tolobaki mingi pendant 10 jours. Tuliongelea mengi ndani ya siku 10 hizi. Et lelo eza journée ya prière. Na leo ni siku ya maombi. Avant tokota na prière, na kabla tuingie ndani ya maombi, tozotanga Ecclésiaste, tunasoma Mhubiri chapitre 10, sura yake ya 10, 7e verset. Mstari wa 7. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. J'ai vu des esclaves sur des chevaux et des princes marchant sur la terre comme des esclaves. Bien-aimé, mpendwa, Bible lobi j'ai vu. Biblia inasema niliona des esclaves watumwa likolo ya bapunda, juu ya mapunda. Mais le prince, lakini wana wa wafalme bazotambola na makolo. Wanatembea na miguu. Quelle contradiction! Kinyume ya namna gani? Nzambe pambola yo place ozali. Mungu akubariki mahali huko. Passage oyo bien-aimé dans le Seigneur. Maandiko hii mpendwa katika Bwana, nous révèle un grand mystère. Inatufunulia siri kubwa. Parce que un prince, kwa sababu mwana wa mfalme aza mwana ya roi, ni mwana wa mfalme, et aza futur roi, na ni mfalme wa kesho. Parce que prince, kwa sababu mwana wa mfalme apengami ko devenir roi, aliitwa kugeuka mfalme. Même si lelo aza roi te, hata kama leo hajakuwa mfalme, mais aza destiné à être roi, lakini aliitwa kuwa mfalme. Et bien-aimé dans le Seigneur, na mpendwa katika Bwana, vie ya prince, maisha ya mwana wa mfalme, nyonso sécurité na ye, ukingo ulinzi wake, bapreparaka ye po a devenir wanamwandaka ili akuwe oyo papa na ye azali. yale baba yake alikuwaka. Et dans l'ancienne alliance, na ndani ya agano la kale, chaque prince, kila mwana wa mfalme azalaki kotambola na esclave. alikuwa anatembea na watumwa. Esclave eza bato basombi, mtumwa ni mtu ambaye unauza, baza 103, hawana haki, parce que aza mutu na ye, kwa sababu ni mtu mtenda aza kazi, au service ya prince, anatendea mwana wa mfalme kazi, parce que basombi ye po asale la prince, kwa sababu alimununua ili atumikie mwana wa mfalme. Et souvent, na mara nyingi esclave na ancienne alliance bazalaka batu sans identité, watumwa ndani ya agano la kale hawakukuwa na anwani ya majina, azaka na ba devoir ya kosala, ana masharti tu za kufanya, mais ye bakosala la iloko te, lakini hawawezi kumfanyizia kitu, parce que aza muto ya sombama, kwa sababu ni mtu alinunuliwa. Et na tangu ya kala chaque roi, na wakati wa zamani kila mfalme azalaka na bana, alikuwa na watoto, et chaque mwana, na kila mtoto azalaka na ba prince, alikuwa na wana azalaki na ba esclave, alikuwa na watumwa, et prince akotambola ye moko te, na mwana wa mfalme hawezi tembea mwenyewe. Prince atambolaka na ba esclave, mwana wa mfalme anatembeaka na watumwa. eliki koloba batune ya musala, ni kusema watenda kazi wake bazomema ye, wanamupeleka place azokenda bazokenda na ye, mahali anaenda wanaenda naye. mais bien aimé dans le Seigneur, lakini
Mpendwa katika Bwana, Pourquoi na lobi passage oyo? kwa nini naongelea maandiko hii? Eza na revelation moko ya kosakana te. Ina ufunuo mmoja ambao sio ya kawaida. Eloko ekamusinga. Kitu imenishangaza hapa. Prince, Mwana wa mfalme, futur roi. mfalme wa kesho. Prince, roi ya lobi. Mwana wa mfalme, mfalme wa kesho. Bien aimé dans le Seigneur. Mpendwa katika Bwana, Lokola Salomon, kama Suleiman, futur roi. mfalme wa kesho. Après David, Kisha Daudi, c'est Salomon qui va ni régner. Sulemani ndio Mais atatawala. eloko ya kokama. Sasa kitu ya kushangaza, Prince, mwana wa mfalme azotambola makolo. anatembea na miguu. Maintenant esclave, Sasa mtumwa oyo azalaki censé kotambola makolo akomi likolo ya punda. ambaye aliitwa kutembea na miguu anakuwa juu ya punda. Quelle contradiction. Ni kinyume ya namna gani? Maintenant psalmiste mutokomaki ecclésiaste Sasa mhubiri azokamwa anashangaa, alobi namoni nimeona ba prince wana wa wafalme bazotambola en pied, wanatembea na miguu, bazotambola makolo, wanatembea na miguu, mais les esclaves lakini watumwa oyo bazalaki censé kotambola makolo ambao waliitwa kutembea na miguu bazotambola likolo ya punda. wanatembea juu ya mapunda. Cela veut dire le monde à l'envers. Ni kusema dunia ya kinyume. Oyo asengelaki kozala eza te ye azali, Gisi uliitwa kuwa iko ndio gisi alikuwa, mais oyo ameritaki te yende abandi kozala place oyo meritaki. lakini yule akustahili ndio anakuwa mahali wewe ulistahili. Bien-aimé ekoki kokoma Mpendwa, inaweza fika pe eza tragédie na ni huzuni un ouais mpakaliwa à finir comme un esclave, aishe kama mtumwa. parce que ouais Mpakaliwa abengami kotambola likolo ya punda, aliitwa kutembea juu ya punda, parce que yoza ouais kwa sababu wewe ni mpakaliwa. un ouais Mpakaliwa aza futur roi. yeye ni mfalme wa kesho, Mais soki okuti ouais lakini ukikuta mpakaliwa abandi ko vivre comme un raté, anaanza ishi kama mtu alishindwa maisha, abandi ko vivre comme un esclave, kama mtumwa, abandi kotambola makolo. anaanza tembea na miguu. Cela veut dire dans le monde Ni spirituel kusema ndani ya ulimwengu wa il y a roho quelque chose oyo elekamaki kuna kitu ilipitikana. yango na pokolela Ndio maana jioni ya leo na ipakolami ya molimo na mosantu upako ya Roho Mtakatifu na ye koloba na we moko nakuja ongea na mpakaliwa yo mmoja. opakolama Wewe ulipakaliwa pour être roi, ili uwe mfalme, opakolama ulipakaliwa pour que okonza, ili utawale, opakolama ulipakaliwa pour que orenye. ili utawale. Yo esclave Wewe si mtumwa. yango na tongwa Ndio lelo maana asubuhi ya leo vinyonso maisha yote ya esclavagisme utumwa lelo ezosila na kombo na Yesu. inaisha kwa Oza jina la Yesu. destiné kotambola likolo ya punda, Umeitwa kutembea juu ya oza punda, oza destiné korenye, umeitwa kutawala, kodomine. Mais kutawala. bien aimé dans le Seigneur, Lakini mpendwa nyonso katika oyo Bwana, bandoki basalaki yote wachawi walifanya mpona koinverse vi na ye. ili wageuze maisha Maintenant yako. lelo yo makolo Sasa wewe na miguu leo esclave likolo ya punda utumwa juu ya punda ezotelema na kombo na Yesu. inasimama kwa jina la Yesu. Nazodeklare likolo ya prince moko Inatangaza juu ya mwana héritier ya mfalme, promesse urithi wa ahadi. keta oyo ozoyoka ngai, Wakati le unanisikia, Dieu de la Bible, Mungu wa le Biblia, créateur de ciel et la Mungu terre, wa mbingu na ake ardhi, kozongisa yo na nzela ya anaenda destiny na kukurudisha yo. kujia Soko mwelekeo. pesinga amen. Hey. Chaque esclave Yes. oyo amataki likolo ya punda na yo Come on, nake Daddy. kokitisa ye au nom de Jésus. Amen. Étranger nyonso Kila mkeni oyo arekiperaki ta ambaye place, alitoa fasi parce que yako, place ozali eza kwa place na sababu yo mali te. yako huko Yo mali penga yako. mikorenye, Uliitwa yo kutawala. za fitire Wewe ni roi, mfalme wa yo kesho. za fitire Wewe roi. ni mfalme wa kesho. Maintenant Sasa oyo nyonso akitisaki, yote alikushusha, oyo nyonso akitisaki, yote alikushusha, ationa mapele alikutia o chini, vivre comme esclave. ishi kama mtumwa. Fi nyonso esclavagisme Maisha ya utumwa ezokwea na kombo na Yesu. inaanguka kwa jina la Yesu. Esoko deklare Na ezokwea ukitangaza inaanguka. tengo ozolanda ngai Yesu unanifuata. ebandiko kwea na kombo na Yesu. Inaanguka kwa jina la Yesu. Esoko sukisa Na ukimaliza ke ekwei inaanguka. ozotelema place ozolanda ngai na ndako Unasimama mahali ezala unanifuata. na chambre Iwe ndani ya chumba. opandiko pete maboko Unazapiga mikono. ozodeklare Hey. ke ngai Mimi naza héritier niko mrithi ya promesse wa ahadi. naza esclave Mimi te siko mtumwa. nakosilisa te lokola esclave Nitaisha kama mwana. finanga ekora te te Maisha yangu haitaisha. pete maboko lole yoka yo Beta maboko. Oso beta makolo. Yaya beta maboko.
Ozopoya. Vinyo so esclavagisme. Le feu. Ozopoya. Beta Via maboko. bombu. Beta Yaya makolo. pima na Egypte. Bien-aimé dans le Seigneur. Upendo katika Bwana. Ozosala prière. Unafanya maombi. Yaya okopota matena mokili oyo. Upendo wezi saliwa hapa duniani. Ozala we. Upakaliwe. Osilisa comme raté. Na umalize maisha kama mtu C'est alishinda. impossible. Haiwezekane. Comme moins que rien. Kama mtu wa bure. C'est impossible. Haiwezekane. Yoza fitu. Wewe ni kwa kesho. Roi. Mfalme Na wa kesho. domene na yo. Kwa kazi yako. Zambe nanga akomisa yo roi. Mungu adaji akufanye mfalme. Koma roi na Kuwa domene na yo. mfalme kwa kazi yako. Bien-aimé ezaba futu bale. Upendo wacheza Na mpira. domene ya futu. Mungazi ya mcheza Bazaba mpira. roi ya Ni futu. wafalme wa mpira. Parce que nakotanga komo na bango te. Siwezi sema Babaluki jina ba zao. roi. Wamegeuka wafalme. Okotanga futu te sans kotanga kombo na Hawezi ye. sema mpira pasipo jina yake. Sans kombo na ye. Bila jina yake. Futu eza na sens te. Mchezo wa mpira ina Eza na maana. batu na business. Kuna watu ndani ya business. Na mboko yo. Ndani ya nchi. Zambe azali bango ba Mungu roi. amewafanya Cela veut wafalme. tango zotanga ba homme Ni d'affaires. kusema wakati unasema Soko wafanya ignore biashara, ye. kama Oza unamsahau na motema mabe. uko na moyo Yango mbaya. nazo Ndio sambela. maana Na naomba domene ya vina kwa yo. kazi unafanya Zambe atombola yo. Mungu akuinue Akomisa yo roi. kufanya mfalme. Yo. Wewe Ozala. Uwe. Eloko yo zopesa biloko mususu valeur. yale unapatia vitu wengine samani. Et je prophétise. Prophesy Ta papa. vie Maisha et que yako co-influence inaenda shawishi dans les bons. ndani ya Yo mzuri. co-influence Wewe utashawishi na tenke ya kwa bien. namna mzuri. Soko pesinga men. Hey. Na ndako place ozola na ngai. Yes. Vina yo. Yeah. Eke kozonga na rai ya destiny na yo. Amen. Yo oke korei. Wewe Oke utatawala. kodomine. Utatawala. Oke co-influence. Utashawishi Positivement. kwa namna Ta mzuri. vie. Maisha Ta yako. vie. Maisha Ta yako. destinée. Mwelekeo Et wako. qu'on se la détourne. Haitaibwa. Parce que yo za prince. Kwa sababu wewe ni mwana mfalme. Fitire roi. Mfalme wa Oke kesho. korenye pe kodomine. Utatawala. Soko prière na ngai. Sasa maombi yangu Okosilisa te que moins que rien. hautamaliza kama mtu wa bure. Okosilisa te lokora rate. Maisha yako haitaisha kama mtu Ta wa vie bure. est corrégie. Maisha yako Ton itafaulu. ministère est corrégie. Huduma yako itafaulu. Okobana na se. Utaanza chini. Oko impacte génération. Utashawishi Le kizazi. Dieu Mungu qui m'a élevé ambaye aliniinua dans le ministère. ndani ya huduma. Adompola yo pe na domene na yo. Kuinua kwa kazi yako. Nabanda kote ya liboso ya ndako. Nilianza ubiri mbele ya nyumba Nabanda yangu. kote ya na batumishi satu. Nilianza ubiri mbele ya watu Mais tatu. lelo par la grâce de Lakini Dieu. leo kwa neema ya Mungu Nazote ya mokili mopiba. ninahubiri dunia Et nzima. nazo déclaré likolo ya fina Ninatangaza yo. juu ya maisha Que yako. ta vie Maisha est yako kozala ratete. haitakuwa bure. Okosilisa te que moins que rien. Hautamaliza maisha Yo bure. okokoma na destination. Utafika mu Et si mwelekeo. tu crois ça, Ukiamini lelo, leo esclave nyonso, mtumwa ya yote sorcier, wa uchawi, ya occultiste, ya usuda, oya matana punda ya vina ambaye yo. alipanda kupunda Lelo maisha yako. ozokitisa ye. Leo C'est unamshusha. sous-attend Ni que kusema ozo récupérer ta place. unakomboa nafasi Et yako. nazosambela. Na niko naomba Tengo ozomona ngai. Yesu unaniona. Prière na ngai. maombi yangu Koma roi. kuwa mfalme Na domaine na yo. kwa kazi yako. Renye ya ya. Tawala mpendo. Renye ya ya. Tawala Na mpendo. domaine ya vina yo. Kazi yote ya maisha Quel yako. que soit ton niveau d'étude, Ijapokuwa ngazi yako ya quelle que shule. soit ta famille, Ijapokuwa chama le yako. Dieu est capable Mungu ana uwezo ya komatisa ya yo kukuinua petit à petit pole pole. avec Jésus. Na Yesu Osa kuavancer tunasonga mbele jusqu'à régner. mpaka tutatawala. Quand le Dieu de la Bible Acha Mungu wa Biblia a imposé yo na Nord Kivu, akukaze ndani ya a Nord Kivu. imposé yo na Congo, Akaze wewe ndani a ya Kongo. imposé yo na Afrique, Akutie ndani ya a Afrika. imposé yo na scène Akukaze internationale. kwenye Ozola international. na États-Unis, Unanifuata na Marekani. Europe, Unanifuata na Ulaya. Asie. Unanifuata C'est Asia. possible. On Inawezekana. règne parmi les Chinois. Utawale miongoni mwa C'est China. possible. On Inawezekana. règne parmi les Utawale Européens. miongoni mwa Europa. Tozo ça la prière. Tunafanya maombi. Tozo ça la prière. Tunafanya maombi. Prière d'autorité. Maombi ya mamlaka. Esclave nyonso. Kila mtumwa Sans identité. ambaye ana jina Oya za na place na yo. anakuwa fasi Lelo yako. zolongola Leo yo. namtoa. Panda prière d'autorité. Longola ye. Longola na Congolais. Longola ye. Longola ye. Mon Dieu, mon roi. Osolo moto Beta maboko. Esclave nyonso. Longola ye. Oya sana selana ye. Longola ye. Oya telemi. Longola ye. Oya fandi. Longola ye. Likolo ya punda. Moto epeli. Oya fandi.
na poste na yo Lelo. na musala na yo Abima. na libala na yo Abima. yaya Longola ye. ozolongola Longola ye. ozolongola Beta maboko. ozolongola Beta makolo. moto epela Moto epeli. Yahweh Epeli. Yahweh Beta maboko. esclave Beta makolo. oyafandi Le feu de Dieu. likolo ya mboko Honoré. Ozo ça la prière d'autorité. unafanya maombi ya mamlaka Bien-aimé dans le Seigneur. pendo katika Ta Bwana vie maisha est plus qu'un esclave. inashinda ya mtumwa. Maintenant, ozopo ya finir comme un esclave. Sasa unakataa kuishi kama mtumwa Et ozopo ya céder ta place à un esclave. na unakataa kupa nafasi yako kwa Et mtumwa ozopo ya vivre vie esclavagiste. na unakataa kuishi maisha ya utumwa, Ozopo ya yango. unaikataa. Bien-aimé, la vie et la mort. Pendo, uzima na mauti Eza na pouvoir ya langue. iko kwenye uwezo wa ulimi. Batu nyonso ba réussir Watu wote waliwahi à faulu, vivre vie. waliwahi ishi. Tenge komama. Kisi Eza iliandikwa batoyo ba mekola ko sambe. ni watu walijifunza kuomba Et bien-aimé dans le na Seigneur. upendo katika Bwana. Partout ozolanda Mahali ngai. popote unanifuata, Ozopo ya vivre vie esclavagiste. unakataa maisha ya utumwa, Ozopo ya pesa place na yo. unakataa kupa nafasi yako Na un esclave. kwa mtumwa, Ozopo ya yako. Na unaikataa. kombo na Yesu bala ko renoncer. Kombo na Yesu, Yoze esclave te. ozopo La ya renoncer. Le feu. La vie à mendicité. La vie à pauvreté. La vie à esclavagisme. Napoi. Na poyabo. Le feu de Dieu. Renoncer. Renoncer. Ego zopoya. Lola peso poya. Yaya poya. Renoncer. Yaya Ozopoya na kombo. ozopoya, Notre vie béli. ya pauvreté, Poya yango. vie ya célibat, Poya yango. vie ya pauvreté, Le feu. ya mendicité, Poya yango. yaya poya, Notre béli. esclave nyonso, oya lingi, Elo. azwa place na yo, Moto epela. yaya poya, Poya. yaya poya, Via mendicité. libala na yo, Médiocrité. esclave akozwa te, Poya yango. sante na yo, Poya. esclave akozwa te, Bakozwa yango te. bongo na yo, Notre béli. esclave akozwa te, Notre béli. biro na yo, Poya. yaya eza ya yo, Bakozwa yango te. esclave moko te, Moto. akovanda na kiti na yo, Poya. ozoboya, Notre béli. ozorenonce. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana, Un esclave. mtumwa Akoki koloba jamais na un prince kita na cheveux. hawezi ambia mwana wa mfalme shuka kwenye punda, Non. kamwe, C'est anormal. Mais haiwezekani. un prince. Lakini mwana wa mfalme Akoloba na un esclave. ana uwezo ya kuambia mtumwa Kita na cheval. shuka kwenye punda, Parce que azana autorité royale. kwa sababu ana mamlaka ya Et kifalme azana sang royal. na ana damu ya kifalme. Olingio sampela. Unapenda uombe sasa, Esclave nyonso. kila mtumwa Elikoloba un ni imposteur. kusema yule alishikia, Oye a récupéré ta place. ambaye alichukua nafasi yako, Azo exploité ta vie. anatumikisha maisha yako. Lelo. Leo Azo kita na kombo na Yesu. anashuka kwa jina la Yesu. Pweta mapoko kita. Kitisa ye, Le feu de Dieu. kitisa ye, Notre béli. kitisa ye, Kombo na Yesu. Notre béli. Yaya azokita, Ebeli. kitisa ye, Lelo akita. esclave Oyo nyonso, zomata. oya vandi Likolo musala na yo. na musala Libala. na libala Kelasi na yo. na kelasi Destine na yo. destine. Lelo. Yaya Akita. kita, Akita. kitisa ye, Beta maboko. ozobeta makolo, Beta makolo. ozosambela Lelo. lelo, Place wana. akita, Eza ya yo. akita, Place wana. Yahweh, Eza ya bandoki te. Akita. Ya bafetishe te. esclave, Lelo. esclave, Akita. oya vandi Akita. na trone na yo, Moto. na renye na yo, Moto. na wayome na yo, Moto. yaya longola ye, Moto. yaya kitisa ye, Moto. oza na autorité, Moto. kitisa ye, Akita lelo. oza prince, Moto. kitisa ye, Le feu de Dieu. esclave, Au nom de Jésus. bien-aimé ozotombo na maboko place ozola. Pendo, unainua mikono mahali huko, Ozolandanga na ndako. unanifuata Ozolandanga nyumbani, na bureau. unanifuata kwenye ofisi. Nalobaki soki nzambe aponio. Nilisema Mungu akuchagua, Satana pe aponaka yo. shetani pia atakuchagua. Destiné ya Adam. Mwelekeo wa Adamu Na jardin d'Eden. ndani ya mustani wa Edeni Ezalaki à vivre comme un dominateur. ilikuwa aishi kama mtawala, Mais le diable, lakini shetani tango a intervenir. wakati alihusika, Mais
Bible zolo. Biblia inasema Le même Adam, huyu Adamu Satan a inversé sa destinée. shetani akageuza mwelekeo wake, Ulia asala dominateur. bali atawale Akoma qui dominait na péché. akatawaliwa na dhambi. Mais le deuxième Adam, Lakini Adamu wa qui pili est Jésus-Christ, ambaye ni Yesu Kristo, tangu ayaki, wakati alikuja, tangu azokota na Jerusalem, wakati aliingia il Yerusalemu, est écrit, imeandikwa amataki likolo ya mwana punda. alikaa juu ya Etangu punda, atende bayekoli na na ye. wakati alituma wafuasi Alobi wake bokenda kofongola mwana punda wa. mwende fungua huyo punda. Soki mutu akotuna bino, Kama mtu atawaswali, bokena ye wapi? munaenda na punda Kolo wapi? papoye. Mumwambie hivi, Kolo asana bosenga na ye. Bwana ana haja yake, Ayeko deklare likolo na yo. natangaza juu yako, Keta ekoki. wakati umetimu Yo. wewe, Kolo akomi na bosenga na Bwana yo. ana haja yako. Jésus mbati likolo ya mwana punda. Yesu akapanda juu ya punda. Bien aimé, c'était prophétique. Upendo alikuwa mtendo ya unabii. Pourquoi? Kwa nini? Parce que le premier Adam, Kwa sababu Adamu wa kwanza akitisaka likolo ya punda. walimshusha chini ya punda, Maintenant c'est l'esclave sasa ni mtumwa qui azalaki likolo ya ndio punda. anapanda juu ya Mais le punda. deuxième Adam, Lakini Adamu wa pili akotaki na Jerusalem, aliingia Yerusalemu likolo ya punda. juu ya punda. Etaliki na deklare Acha koye. nitangaze Fina yo. maisha yako Ekosila na humiliation te. haitaisha na aibu. Nazomona dans 3 mois. Nimeona mumwezi Zambi yake kozongisa Mungu yo. anaenda kurudisha Bisika wana na honor. hali ile na heshima Na honor. na heshima. Jésus akotaki na honor. Yesu aliingia na heshima. Ozo deklare lelo. Unatangaza leo, Ozo sambe. unaomba, Ozo sala prière d'autorité. unafanya maombi ya mamlaka. Toki nyonso. Kila uchawi Oya moti na ambaye alilaani misala na yo. kazi yako, Ke yo koponga wewe kate. utaenda mbele, Okokufa kamalaki. utakufa mgonjwa, Okokufa pauvre. utakufa Ta maskini, vie maisha yako ekoshange kate. haitabadilika. Lelo malédiction nozo brise Leo yako. laana inaivunja, Brise malédiction. vunja, Brise yako. Oza Brise. Beta maboko. Brise. Brise yako. Brise. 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 Na kombona Yesu. malédiction. Moto Oye peli. loba malikolo Beta na yo. maboko. Oye loba malikolo Malédiction ya yo. nyonso. Ozobuka. Oyo baloba likolo na yo. Ozo brise. Brise yango. Brise ndeko. Brise yango. Brise ya yo. Beta maboko. Malédiction. Il y a humiliation. Oye bloka destiny. Il y a pauvreté. Oye verru ya destiny. Échec. Malédiction. Recul. Oye bloka libala. Rétrograde. Oye bloka msala. Lelo. Ozo brise. Brise yango. Brise. Brise yango. Brise. Beta maboko. Oh, Beta makolo. Moto peli. Au nom de Jésus. bien-aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Toloma qu'il est destructeur de destinée. Tulisema uharibifu wa mwelekeo. Bato bazobudisa vina yo. Watu wanapiganisha maisha Pour yako détruire ta destinée. ili waharibu mwelekeo Il y a wako. pas prononcé des malédictions liées à l'hôtel. Wananenaka laana inalinganishwa na mazabao. Et cause les ana hôtel. Inaweza kuwa kuna mazabao Oyo batongela yo. ambao walikuchengea Batia offrande impure. wakaweka sadaka ya mchafu, Et puis babanda kolobela maloba kisha mabe. wakaanza nena mambo mabaya Que yo ya kwamba wewe okobala kate. hautaolewaka, Okobonga kate. hautafaulu, Okozala na kimya na mokili te. hautakuwaka na amani Nyonso mtulivu, kosimba. yote utagusa, Ekokendaka liboso te. haitasongaka mbele. Etango bazosula Na bapo. wakati wananena hivyo, Eza na démon. kuna mapepo Oyo batinda na vina ambao yo. walituma maisha Pour yako exécuter. ili watimize Malédiction oyo baloba. laana walinenaka. Lelo. Leo Tele nyonso. mazabao yote Oyo batongela ambao yo. walikuchengea, Esika bakanga vina mali yo. walifunga maisha Lelo yako, zopanza. leo naivunja vunja. Renverser cet hôtel. Pindua mazabao, Renverser yako. pindua mazabao, Kompona Yesu. Au nom de Ozo Jésus. renverser. ozo renverse, Beta maboko. Ozo renverser. Beta makolo. Hôtel nyonso. Lelo. hoteli ya bandoki, Hôtel nyonso. hoteli ya bandoki, Oyo batongela yo. tongela libota na yo, Lelo. ebukana, Renverser yango. ebukana, Moto peli. hoteli nyonso, Moto peli. ezotinda Le bademo feu de Dieu. na vina yo, Le feu de Dieu. hoteli nyonso, Moto peli. ezotinda bademo Epela moto. na sante na yo, Epela moto. hoteli nyonso, Epanza. ezotinda bademo na finance na yo, Moto peli. yaya renverse, Fire. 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 ozo brise yako, Le feu. ozo brise yako, Le feu. ozo brise yako, Le feu. ozo tambola, Epela moto. ozo baluka, Epanza na. ozo bleta maboko, Moto peli. ozo bleta makolo, ozo Au nom renverse, de Jésus. Bien-aimé, la prière c'est la vie. Pendwa maombi ndio maisha. Ezana mutu moko te à vivre
aura son destin Hakuna mtu aliwaishi mwelekeo wake sans la vie de prière efficace. pasipo maisha ya maombi ya Si kweli. vous avez une grande destinée, Kama una mwelekeo kubwa, prépare-toi na ba combat ya makasi. ujiandae kwa vita Ezala vikali. un homme de prière. Lakini uwe mtu wa maombi. Tozo sala prière d'autorité. Tunafanya maombi ya mamlaka. Tolingi to détruire. Tunataka haribu. Malédiction nyonso eza liée na nidité. Laana nyoso inaambatana na utupu. Mutu nyonso alongole obilamba. Mtu wote alitosha mavazi Pona komotire yo. ili akulaani wewe. Mutu nyonso azwa photo na yo. Alikamata picha yako Alongola bilamba. akatoa mavazi Abanda komotire photo na akaanza yo. laani picha yako Ke yo. ya kwamba wewe Okoponga katika. hautafaulu, Vina yo. maisha yako Ekokenda kalibo zote. haitasonga mbele. Lelo. Leo Tozo briser cette malédiction. tunavunja ya laana Sur la croix. kumsalaba. Jésus-Christ. Yesu Kristo Tika la polele. alibaki mtupu, C'est sous-attaqué. ni kusema Il a brisé la malédiction de la nudité. alivunja laana ya Et utupu. lelo. Na leo Malédiction nyonso. laana yote Mutu nyonso. kila mtu Oya longolo bilamba. alikutoa mavazi, Ezala umona. iwe ulionaka Ezala umona iwe te. ukuonaka, Lelo tozo brisé. leo tunaivunja. La malédiction liée à la nudité. Laana inaambatana na utupu, Eza malédiction comme conséquence. ni laana inakuwa na matokeo Nyonso kozwa. yote utapata, Ezobunga yo. inakupotea. Ata bapesio 1 million. Hata wanakupa milioni Yaya moja ekobunga. inakupotea, Parce que eza malédiction kwa moko. sababu ni laana Ezoya moja na mission. inakuja na kazi Ya kodéshabiller ya yo. kukutoa mavazi, Ya kodépouiller ya yo. kukupara. Yango ko remarque. Ndio maana Nyonso utatambua simbaka. yote unagusa Efineraka kosila. inaisha. Peta maboko banako Piga brise mikono, yako. Le feu de vunja. Dieu. Brise. Brise yango zonga na destiny na yo. Mon Dieu mon roi. Le feu de Dieu. Jésus. Motepeli. Lelo epela moto. Epela moto. Epanzana. Ebeba. Fire. Lelo. Fire. Motepeli. Motepeli. Malédiction wana. Epela moto. Epanzana. Ebeba. Beta maboko. Epela moto. Epanzana. Esila. Fire. Malédiction. Le feu. Au nom de nalobaki lelo tozo sala ba prière makasi ya komba. Nilisema leo tutafanya maombi makali ya vita. Israël Israeli alongi nzala, alishinda njaa, alongi soif, akashinda kiu, alongi barua, alishinda wafalme, alongi na malédiction. akashinda na laana. Mais l'ennemi Lakini ya adui destinée ya bana wa Israël mwelekeo wa watoto wa Israeli azui basi akachukua wanawake atela nzela na bango akawaweka mjia ya e basi Israeli, wana na wale wanawake aretaki destinée ya 24,000 wakasimamisha mwelekeo ya watu e bakoma na 22,000 kanate na wakufika na Kanaani. te ya kiyo. Nilikuhubiri Bien aimé dans le Seigneur, pendwa katika Bwana, l'ennemi de ta destinée adui wa mwelekeo wako akoki kopousse yo anaweza kusukuma à épouser une mauvaise personne kuoa mtu mbaya pour mutu wana kwa sababu azala mtu un instrument awe chombo ya yo korate ta ya mission. kukukosesha kazi Tozo yako. sala prière Utafanya maombi, mobali nyonso kila mwanaume, mwasi nyonso kila mwanamke oyo satana ambaye shetani atie na nzela na yo aliweka njia pour yako que aboma yo ili akuue, asuki so na nzela akumalize njia, okoma na destination te usifike njia, pikola ye na nzela na yo umuongoe njia yako. na kombo na yo so bali Ozo kosi pikola ye, place ozola na ngai Motepeli. ozo sala Pikola ye. prière. Moto. Mon Dieu mon roi, Le feu de Dieu. na kombo na Yesu Kristo, Ozo pikola ye, kombo na Yesu Le Kristo, feu de Dieu. na kombo na Yesu ya Kristo. Pikola ye. Tozo pikola, sala Pikola ye. tozo sala prière. Motepeli. mobali Mon Dieu nyonso, mon roi, Motepeli. Satana Jésus. prepare, Pikola. Satana atie, Pikola ye. Satana établi, Mwasi nyonso. Nzela Mobali ya nyonso. destiny na yo. Eloko nyonso. Hey. Ya kobebisa. Hey. Destine na yo. Aya mamato, Lelo. aya mamato, Pikola. derasine, Pikola. derasine, Pikola. pikola ye, Motepeli. mobali piège, Moto ezopela. toki nyonso, Moto ezopela. oyo batindi, Pikola. na nzela na yo, Pikola ye. ya destiny, Pikola ye. na nzela na yo, Nzela. ya musala, Ya musala na ya yo. ministère, Pikola ye. ya libala, Pikola ye. pikola, Pikola ye. alongwa, Motepeli. apima, Motepeli. alongwa, Yaya. apima, Epeli. alongwa, Epeli. alongwa, Epeli. alongwa, Epeli. apima, Fire. moto, Fire. moto, Fire. moto, Fire. moto, Moto
Jina la Yesu. Honorer. Jésus. Bien-aimé, aux la prière d'autorité. Mpendo, unafanya maombi ya mamlaka. Place aux olanangai. Mahali unanifuata. Yaya ezata ya prière. Mpendo, ni wakati wa maombi. Tikana ebisa yo. Acha nikwambie, Soki destiné na yo. kama mwelekeo wako, Soki au vivre ton destin, ta destinée. kama unaishi mwelekeo wako, Bien-aimé, mpendo, tu seras une bénédiction. utakuwa baraka, Ezaka kapona yo mogote. sio kwako mwenyewe tu, Mais pona batebele. lakini kwa ajili ya watu wengi. Ta réussite. Kufaulu kwako Eza réussite ni batebele. kufaulu ya watu Ton wengi. échec. Kushindwa kwako Eza échec ni batebele. kushindwa ya watu wengi. Ozozo na pete. Unaikamata kwa urahisi, Mais ce que tu vis, lakini yale unaishi, eza na réponse nango jibu ya dans le monde invisible. iko ndani ya ulimwengu C'est wa le roho. spirituel qui te complique. Ni roho ndio inakuchanganisha. Eza na batu bazo travailler. Kuna watu wanatumika, Bazana ba dossier ya opposition wana makazi wa kupinga, pour que ta destinée ili mwelekeo wako emi manifeste isijioneshe, au vivre kaka l'ombre uishi tu mfano ya oyo linga ko vivre. ya yale ilikubidi uishi. Maintenant tozo sambela. Sasa tunataka omba, partout zola nanga. popote unanifuata, Goliath nyos Goliati yoyote qui est le géant. ambaye ni jito, Oya telemina nzela ya destinée na yo. ambaye anainuka munjia mwelekeo wako, Bien-aimé dans le Seigneur. mpendwa katika Pour Bwana, vivre ta destinée. ili uishi mwelekeo wako, Esengi na yo lutte inakuomba et upambane la persévérance. na kudumu. Mais lelo Lakini leo géant nyos. jito yoyote Oya telemina nzela destinée. ambaye anainuka mjia mwelekeo wako Akoya. aanguke, Soki aza maladie. kama ni magonjwa, Soki aza échec. kama ni kushindwa, Sorcellerie. kama ni uchawi, Pauvreté. umaskini, Kwa ise na kombo na Yesu. uangushe kwa jina la Kwa ise na kombo na Yesu. Eh, Kwa ise na kombo na le Yesu. feu de Dieu. Kwa ise na kombo na Le Yesu. feu de Dieu. Akwea Goliath Le nyonso feu de Dieu. oya telemi na musala na yo Géant nyonso. oya telemi na vi na yo Géant nyonso. lelo Oya telemi. akwea Nazela destiny. akwea Nazela destiny. akwea Nazela libala. akwea Nazela musala. akwea Nazela. akwea Ya promotion. Le feu. Ya élévation. Mato. Géant wana. Fire. Goliath. Fire. Goliath. Fire. Akwea. Mato. Kata mutura. Onote. Yes. Naliki na pambola yo. Nataka nikubariki. Toko mina suka. Tumefika mwisho Et bien aimé. na mpendwa, Na 10 jours oyo. msiku 10 hizi Kolo pesa nga une révélation il y a 3 mois. Mungu alinipatia ufunuo wa miezi 3. Et dans 3 mois. Na kati ya mwezi 3, 3 mois izoya. mwezi 3 inakujwa, Et ça 3 mois. ni miezi 3 Ya yoko kota na nzela ya destinée na yo. yako kuingia ndani ya njia ya mwelekeo wako, Au vivre. uishi Vie oyo nzambe a prédestiné. maisha ambayo Mungu alikuandalia kuishi. Programme ya nzambe nde yoko vivre. Mpango ya Mungu ndio wewe utaishi, Eza programme ya bandoki te. sio mpango ya wachawi, Eza contraire te ya nzambe aloba. sio kinyume ya yale Mungu alisema. Okozala ndenge nzambe azomona yo. Utakuwa gisi Mungu anakuangalia. Soki nzambe azomona puissant, okozala puissant. Kama Mungu anakuona mwenye nguvu, utakuwa mwenye nguvu, Et bitumbo za nango. na vita unayo. L'ennemi azolinga. Adui anapenda Au vivre contraire. uishi tu kinyume. Oko vivre lokola raté te. Hautaishi kama mtu bure, Que moins que rien te. hautaishi kama mtu bure. Yo za prince. Wewe ni mwana wa mfalme, Yo za futur roi. wewe ni mfalme wa kesho, Et na ye ko sukisa yo. na nakuja kukuambia, Na ye ko yebisa yo. nakuja kukuambia Timelanga yaya. uniaminie, Naza musali ya nzambe. niko mtu wa Mungu. Que dans 3 mois. Mu miezi 3 Ta vie. maisha yako Eke kozonga na rai. inaenda rudia kwenye njia. Eloko grave zate. Hakuna kitu ya nguvu. Prière na ngai. Maombi yangu Obika oyo nzambe akoma. uishi yale Mungu aliandikaka. Esprit ya retard. Pepo ya kuchelewa Ezokoya. inaanguka. Satana oyo alingi ko retarder yo. Shetani alipenda kuchelewesha. Nzambe apeso vitesse. Mungu akupe haraka, O récupérer ba retard nyonso. ukomboe makuchelewa Et zote o marque na différence. ufanye utofauti. Nzambe apambola. Mungu akubariki. Nalingi na pambola yo. Napenda sana nikubariki. Wow, nalingi na pambola yo. Haleluya, nataka nikubariki. Nakanisi lelo. Nimefikiria leo Ndeko zala mukolo moninga en direct. ndio itakuwa siku naniona live, Après lelo. kisha leo Tukokutana na église. tutakutana kanisani Tangu bakufungula église. wakati watafungua kanisa. Naza na posa komona yo Niko na haja ya kukuona na miso. kwa macho hivi, face to face. Esali mikolo epele. Inafanya siku mingi Na pambola yo ya komona yo. nikubariki kabisa ya kukuona, Mais la distance n'est pas une lakini barrière. umbali sio mpaka. Nzambe apambola yo. Mungu akubariki. Na ebite mukolo wana. Sijue hiyo siku Ekozala ndenge nini. itakuwa namna gani,
Mais lakini confinement oyo hii confinement elakisi biso biloko ebele. imetufundisha mambo mengi. Nzambe apprendre biso makambo ebele. Mungu ametufundisha mambo mengi. Abimisi bayini libanda. Anatoa maadui nje. Et puis bana nzambe batikali bana nzambe. Na watoto wa Mungu wanabakia watoto wa Mungu. Que le Seigneur vous bénisse. Mungu awabariki. Naligena pambola yo. Napenda nikubariki sasa. Et prière nanga ezalaki. Na maombi yangu ilikuwa Ezali. na iko Au vivre. Uishi ton destin. mwelekeo wako. Programme ya nzambe wazanango. Mpango Mungu iko nayo. Avayo botama. Kabla wewe uzaliwe. Tindengo kukufa. Paka siku utakufa. Chaque jour. Kila siku. Nzambe ana programme ya malamu. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. E Satan zana ya mabe. Na shetani ana mpango mbaya. Mena ligi programme ya nzambe. Lakini napenda mpango wa Mungu. Deko kisama na vina yo. Njoo itimilike maisha yako. Na programme ya nzambe malade zate. Ndani ya mpango wa Mungu hakuna magonjwa. Pauvreté zate. Hakuna umaskini. Souffrance zate. Hakuna mateso. Ataye. Hata inakuja. Nzambe ako récupérer yango pour sa gloire. Mungu ataichukua na ifanya kwa utukufu wake. Na ligi na pambola. Oh, nataka nikubariki sasa. E yo mtu sana kina biso pendant 10 jours. Na wewe mtu ulikuwa pamoja nasi msiku 10 hizi. Oko préparer ton action de grâce. Utaandaa sadaka yako ya tendo la shukrani. Oyebi wapi ukomema. Unajua wapi utaipeleka. Na ligi na pambola. Oh, nataka nikubariki. Éternel notre Dieu. Oh God. Na keko pambola mon frère ma sœur. Bisika nyonso zola nangai. Zambe na lola apambola yo. O vivre oye komama na vina yo. Jésus-Christ, le lion de tribu de Juda, le roi des rois. Batu balobite yende azalaki koloba. Mokonzi alobi oye komami esi ekomami. Jésus mission na Yesu na sena mokili oyo accompliraki yango e akomaki na suka. Nazo sambelela yo prazo zola nanga. Compagnos ya ko verrouiller ta destinée, ya ko détourner, ya ko détruire ta destinée et ko prospérer na kombo na Yesu. Amen. Nzambe na lola. Oh Jesus. Abundela yo. Apesa yo victoire. Yo za futur roi. Amen. Oko régner. Amen. Na domaine ya vie na yo. Oh Jesus. Régner. Koma roi. Oh Jesus. Na secteur nyonso ya vie. Esika Nzambe atinda yo. Eloko zo sala. Mboka na yo ba yebango. Amen. Epi manali manda mboka. Oh Jesus. Oh influence. Malobo na zo déclarer ao. Oh Jesus. Na keko connecté yango na destinée na yo. I receive it. Quel est Dieu de la Bible? Le créateur de ce et la terre. Oh God. Jésus-Christ est ressuscité. Apesa yo victoire. Amen. Na kombo na In Yesu the Kristo mighty name of mokozi. Jesus. Amen. Amen. Zambe pambola yo. Mungu akubariki. Petela Yesu maboko makasi. Pigia Yesu makofi mahali huko. Gloire au Seigneur. Sifa kwa Mungu. Mutumoko azotuna. Mtu mmoja ana swali. Papa ulingaki koloba nini? Dadi ulitaka sema nini? Nalobi boye. Nasema hivi. Après programme oyo. Kisha mpango hii. Qu'il te continue. Ibada itaendelea. Mengana yo. Lakini mimi na wewe. Tokomona na tangu eglise bati. Tutaonana sasa vizuri sasa kanisa itaanza. Tangu bakozi mboka bakofongola officiellement. Wakati wa viongozi wa nchi watafungua kabisa. Mais to continue na television. Lakini tunaendelea kwenye TV. Lobi qu'il te zali. Kesho kuna ibada. Tindenge bakofongola. Paka siku watafungua kanisa. Zala connecté en direct. Uwe connect live. Bamsuba lobi papa yambakate. Wengine wanasema dadi apokea yake. Eza lokuta. Ni uongo. Nazo yamba mikolo nyonso. Niko napokea kila siku. Zambe apambola yo. Mungu akubariki. Maintenant yo diaconesse tia créé. Sasa we diacre diaconesse ya kilte andako. Wa ibada wa nyumbani. Parce que ba offrande nyonso yondo zozwa. Kwa sababu sadaka zote za nyumba wewe ndio unazichukua. Il faut yako sala rapport maintenant ya église ya selile andako na. Inabidi ukuje kupana ripoti ya selile ya nyumba yako. Zambe apambola yo. Mungu akubariki. Eko mitango ya Sainte Seine. Imefika wakati wa meza ya Bwana. Que le Seigneur vous bénisse. Jesus bless you.
Éternel notre Dieu, na kombo na Yesu Christo bakiko pambola mvino na lipa. Il est écrit, ezalaki entre les deux soirs, ozo ki lipa ozo mvino pamboli, opesi bayekoli na yo, olobio ezanzoto pemba kila nangai, eko sopa na pona bino pe pona mokili mobimba, olobaki tosala kaboye pona kokanisa yo. Éternel notre Dieu, na ke ko sambe la ko sanctifier lipa oyo na mvino. Lelo eza 10e jour. Na pamboli lipa na mvino oyo eza na kati ya ndako ya mon frère ma sœur. Tango azoli ape komela, ake ko participer na communion ya nzoto pe makila na yo. Merci Seigneur pour la victoire. Na ba combat nyons ya destinée. Merci kolo pona koyoka lusambo na biso. Merci pona kosala mon frère ma sœur. Abika oyo nzambe okoma na vie na ye. Elingi koloba te ndenge yo loba nzambe ke bitumbe kozala te. Bitumbe zali. Mais toza plus que vainqueur. Parce que toza na yo molongi. Na comporte na Yesu Christo mokonzi. 3 mois oyo to vivre na katia victoire. Parce que sur l'autel de Golgotha, on prononça cette parole. Et Nasuka, olobaki tout est accompli. Na kompona Yesu, ton dimi par la foi, que à partir ya lelo, kolo toke ko vivre lisakoli. Oyo loba, mais oyo batu ba loba te. Oyo bandoki ba loba te to boyango. Toko vivre kayango te, mais toko vivre li loba na yo. Toko vivre li sakoli. Ndoto lati sabiso yango toke ko vivre. Na kompo na Yesu Christo. Amen. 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 Zambe pambola yo. Mungu akubariki. Tokomona na dobi na poko. Tutaonana kesho jioni. Même chaîne, même heure. Hii chano na wakati. Que le Seigneur vous bénisse. Mungu awabariki.